Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patrol digoyang bersama Nirwana Manajemen. Jangan berkata tidak bila kau jatuh cinta. Terus terang saja untuk apa berdusta. Cinta itu anugerah, maka berbahagialah. Sebab kita sengsara bila tak punya cinta. Rintangan pasti datang menghadap, cobaan pasti datang menghujam. Namun yakinlah bahwa cinta itu kan membuatku mengerti akan arti kehidupan. Marilah sayang, mari sirami cinta yang tumbuh di dalam diri. Marilah sayang, mari sirami agar berkah sepanjang hari. Selamat malam untuk teman-teman yang dari Pestal, teman-teman Pestal semuanya. Salam kenal dari Nirwana. Cinta itu anugerah, maka berbahagialah. Sebab kita sengsara bila tak punya cinta. Rintangan pasti datang menghadap, cobaan pasti datang menghujam. Namun yakinlah bahwa cinta itu kan membuatmu mengerti akan arti kehidupan. Marilah sayang, mari sirami cinta yang tumbuh di dalam diri. Marilah sayang, mari sirami akan berkah sepanjang hari. Sekali lagi untuk semuanya, patrol digoyang bersama Nirwana Manajemen, Nur Elva Tony Group. Cinta itu anugerah, maka berbahagialah. Sebab kita sengsara bila tak punya cinta. Rintangan pasti datang menghadap, cobaan pasti datang menghujam. Namun yakinlah bahwa cinta itu kan membuatku mengerti akan arti kehidupan. Marilah sayang, mari sirami cinta yang tumbuh di dalam diri. Marilah sayang, mari sirami
sepanjang